Guys, could you believe say we go to arrest that girl this morning, you understand? We reach there, the security for the house, they tell me say that girl don pack out. And I dey call Nikki since, he no pick up because I know say na Nikki cause everything. You understand? So na why I come her house, because I dey call her, she no gree. Just come. I no dey like rubbish. Person wey me carry say, okay, come as my friend, you understand? Let's go and settle thing. You go there, go dey support the girl. For what? Now we go to arrest the girl. She must have done something. So that's why I need to, I'm so sorry for this I'm doing. I no suppose come her house, but she no dey pick my call. She know wetin she do. Which kind rubbish be that one? Nikki. Ah, ah, it's very annoying. Nikki. Don't disturb people for this compound. Okay. Shebi you no dey pick my call, abi? Wetin be your problem? Wait, come abeg. Why you dey shout for this? No, I need shout for your compound. Nikki, wetin you and that girl do? Where that girl dey? Because, no, listen, because we go to arrest that girl this morning. No be only me, we plenty. Listen now, we plenty to go arrest that girl this morning now. You come be say the girl pack. Wetin you do? Wetin, you know wetin you don do? I no understand. Guys, this, you see this girl, I no know say, if to say I know say na so e be, I for don stay away from her. Wait. You understand? Me and Nikki go, make we go settle stuff. We reach there, you come go dey support the girl. Wetin you dey support her for? Now we go to arrest the girl this morning because na yesterday this year we go meet this girl. You know say like this, me. No dey touch me, I no like am. Hold on. I dey hear you. I dey see, no make me change am for you. Calm down, oga. I swear to God, I for carry those police come here, come arrest Nikki. You understand? But wetin make me no arrest her be say pastor, e get pastor wey me know very well, like one young guy wey be pastor. So, and I know many things wey he don, na he come me say he dey see everything wey dey happen for vision. Say no, no need to use police follow. Say e get wetin he need to do. You dey talk too much. No dey touch me, I no like am. You understand? Wait, hold on. Where that girl dey? Wait, excuse, which girl? Wetin be your problem? No, which girl? Which girl? Why are you this? I never knew you are this heartless. Relax, wait, hold on. So, I dey see your comments, dey see how your small small fans You dey call them small small talk to me. Listen, listen. Wait, come, you dey talk alone. Na me I never talk. I no wan make you talk because you Oga, go leave you comot. You get son. No, wait. Shebi you get son. Excuse, comot my son for this matter. Nothing concern you and my son. No, I say nothing concern my son. You understand? Shebi you go later become My son no dey go outside dey sleep with random girls. Any fool wey dey sleep with random girls, anything wey dem see, make dem collect. Calm down. No be because you come, you know my compound, na you go just walk in, come dey do reki reki reki. I saw all the comment wey your fans dey deposit for my head. Guy, I told you no post this video. This is supposed to be privacy. There is nothing like You understand? We are talking about people. You carry am go post. Why you post am for social media? Are they alive? Shebi we do collab. Why you remove yourself? Why I no go remove myself? You know wetin he do. Why I no go remove myself? I no, don't have to bring somebody's private life. Listen, guys, wait. You know wetin vex me? Nikki say shebi men dey use women. Yes na. Was that even necessary? How many women don kpai for guys hand to make money? Does the gender matter at this stage, at this point in time? Does the gender matter? See, we dey talk of people wey dey use something. Sharing the video for the whole world to see. E no concern. See, that babe make good decision, and me, I support am full time. I dey follow. If you like, no, you don't come my compound to threaten me of police or this one. You know why I dey laugh you? One day you go become mama now. Police no be. You understand? Everything wey you dey do dey come backfire. I'm already You're already a mother. Yes. Shebi your son dey somewhere. And I train my son in a way that he cannot sleep with random people. So if you wan sleep with people, we go tell you. Wetin happen be say na because of that pastor, you understand? He say make I hold on, say he dey see everything wey dey happen for vision, say he know wetin to do. The boy na very young boy, but I don see many strong work wey the guy do. Na wetin, otherwise, I swear to God, I swear say na Nikki go provide that girl. You understand? I be wan carry those police people come here, but he say make I calm down. That babe, you no fit see am now. That means say there's something. Maybe who know whether you don know am before. How person go tell you say if guy sleep with am finish, he go use hanky. You understand? He go use hanky rub men for their prick. You get my point? And you dey support. You don't know the one wey guys dey do. Na you spoil everything that day, because as you support that girl, everything come scatter for my head. Normally, na yesterday I suppose, after that time, I suppose use police go arrest that girl. But the annoyance of wetin You dey talk too much. I no dey like when men dey talk too much. Na im make me forget all the plan wey I get. It's very annoying. Eh? If I know say you carry camera enter my compound, you come talk this nonsense wey you put for social media, I for no even call gate. Where that girl dey? Where the girl dey? Get out. Well, see wetin happen, guys. Wetin I wan do be say, I'm so sorry for this action I'm about to take. If that pastor come, I swear with my life, eh? If the pastor come, he no talk anything related like wetin I wan hear, na Nikki I go arrest. I swear, Nikki go provide that girl. Make we go. He think say he stubborn.